Alaneng masuk mahita amanginang tu acara ibadah alani tapasonang ma roha doho pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi tamulai ma. Amin. Tapuji jala tapasanga matuhatai marhiti-hiti na maride sian buku ede nomor onom ayat sada dohot ayat opat. Puji Jehovah na sangat bubut marmulia, hamu sude paroha naring hanggas naria, marpugube marolopo sude hamu sude Malaysia, puji Jehovah situpak sude ulaonmu, hai ditupak kotuho tok tok hagoluanmu, ingot mai tingkan basana doi, tomu na sambindo. Marhiti-hiti guarni di bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliati mahamu di Jehovah, ay nabasado ibana, ay rodi saliling-liling na do asini rohanay, tung isima tuk makatahon haguguon ni Jehovah, patubigihon baritanay sudina. Mertua maaka na mga raduti uhum, natotong patupahon hati goran. Say ingot maahu ali Jehovah, hobar tu halolomo ni bangsom. Say tikir maahu marhiti-hiti hatuaon mi, asa hupaida-ida, hadoharon ni akan na pinilit mo, asa huhalason, halalas ni rohan ni bangsomi, mamuji-muji rabdohot partohapan nami. Haleluya, martangi yang mahita. Ali Jehovah di bata amanami pardinggan basa na sumurung, narodohami tujulom mabuan puji-pujian, dohot mauliate ni rohanami tu adupamu. Apala ditikyon, dilihon hodo di hamilas ni roha, hahipason, jala di pasu-pasu hodo hami sonang soha ribu-ribuan. Tungbal gado las ni rohanami, alaboy mardalan pembangunan ni bagason, jala resmi honoton sadaryon. Sudinay ala denggan ni basamdo, say bagas pertangyangan mabagason, inganan pangalapan gugu, hasahatan ni pasu-pasu jala hadamion, inganan na mga lehon hay baruhon, dohot pangaradion tu akka pakubasyon. Paingot mahami saluhut na ali Tuhan, asa unang holan arta portibyon huriko ti hami. Alai asa mangaradi hami di bagas na sumurung, di banua gijang naung pinaradim, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Mari dimahita. Mulut Yesus dongan milas roham, Yesus si pangurupim las roham. Ota porseaon mi dohot pos de rohami, mardongato Yesus si las roham. Las roham, las roham, mardongato Yesus si las roham. Marsinondang mariho pitang pakirimoni, mardongato Yesus si las roham. Tajahama hatani tuhata imana tersurat di Matius bidup itu mamukamaisian ayat 24 sahatu ayat 27 meresponsoria mahita majaha tamulaima asa na ubege hataki jala di ulahon sipatudoson mai tu halak namar roha na paulihon bagasna di atas batu mamak. Ya rope udah potir mangalatap petak kuju jalapur haba-haba manodong bagasi dang nama rupa ai batu mamak do au jahanna. Alai nau biki hataki hapedang diulahon ima sipatu doson tu halak naoto na paulihon bagasna di atas rihit. Dungi Roma udah potir mangalatap mata kuju pur madohot haba-haba manodong bagasi gabe marupak ma pola tung marokso. Ido yang gosahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 826 ayat sada dohot ayat 2. Guhia Tuhan marhite hatami, Guhia Tuhan marhite hatami, songon hudon narumar doa Tuhan di sumurbi. Gohiau Tuhan marhite hatami, Gohiau Tuhan marhite hatami, Gohiau Tuhan marhite hatami. Nama uas doton diku, oh Tuhan di hatami, Gohiau Tuhan marhite hatami. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti akate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen.
horas madihita saluhuna. Hurian itu hatta nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus, nagabe jamita di peresmian rumah dinas na adong di kantor pusaton, imasian pesalmen 127 ayat sadaa. Molo so Jahoba paulihon bagas, lo jasa bingdo aka namamadei. Molo so Jahoba na pauliho bagas, lo jasa bingdo aka namamadei. Parjolo sahali pinasahat ma selamat tuhuria Kristen Batak Protestan. Ala nunga jongjong sada bagas nauli di tonga-tonga ni kantor pusat HKBP. Nagabe inganan ni amang sekretaris jenderal rapot doho keluarga. Selamat matutu dihita saluhuna. Bagas ima inganan ni hita manusia. Ala molo tuna asing dang tadok bagas. Lobu, hadang, asar. Bagas tagowar, ala adong parjupangan, akka namar si haholongan. Bagas tagowar, ala disido hita mian jala marulak noni ro jala ruar. Sian beton tadok do bagas, semi beton pe tadok do bagas, sian hau pe tadok do bagas. Manang siap bulu dohot akana asing tagoar do bagas, na balga manang na met-met. Molo mulak hita tu bagasta, dung sian hauma, sian kantor, parsikolan, dotak kapar karejoan, masay tabo ma pakilalaan. Ala di bagasi adong nama kaholongi hita. Bagas ima gobaran las ni rohan yaka yanakon rapot dohot akan atoras. Di sina sida masagi saluhut na niya dopan nasida di tonga-tonga ni parnguluanon. Dang ditinggang udan, dang ditinggang matanyari. Bagas ima inganan, dung pensiun manang matua muse, jala disima ibana manoruson parnguluonna. Ido alana sadia balga pe bagas suha-suha na ima, las doroham molo mulak tu bagasmu. Manang didokon, do you feel at home? Apakah saudara merasa senang dan nyaman jikalau pulang ke rumah? Adong do hujaha nabodari hatanauli taringok tu bagas songonon. Rumah itu bukanlah soal batu, tiang, dan elemennya. Tetapi itu lebih kepada tawa seorang bayi, nyanyian seorang ibu, kekuatan seorang ayah, kehangatan hati yang penuh kasih, terang dari mata yang bahagia, kebaikan, kesetiaan, dan persahabatan. The home is with whom you are dwelling. Rumah itu ditentukan dengan siapa kita tinggal di dalamnya. Bagas dada holan tiang manang batu namar tiddi, alai isedo namian rapod dohot hita. Rumah adalah perluasan dari diri atau pribadi yang menempati rumah itu. Hapataran ni parohaon manang hadirion ni namangingani. Mulujut-jut marbada nasa bagas.
Say boy do hilalaon ni naro manopot bagasi. Kurang nyaman. Pardopahanipe, hurang minar. Pakilalaan ni namangingani mulujuk-juk na sida Mekel, hobar balok na pe, boy do didai manang dihilala parohaon ni namian di bagasi. Molo hurang sonang akadak danak mian di sada bagas, jumok-juk ma dak danaki sailao tu bagas ni halak. Ido alana, molo masih holdo pedak danak mula tu bagas na, ima bagas naikon si padirion. Marhite hatorangan di bibel taon, boy mataida, ia inganan ni halak Israel, molo taingot di goardo tedda, manang namarsaro na sida ninna, opuni halak Israel marsaro do aladang mian na sida di sada inganan, marpida-pida do. Alay nang pesongoni, di bayad do parturena, di bagia jolo ima nalaho tutamue, di bagia pudi tuaka ina dohot akadak danak. Nang songonipe molo dipatupa bagas ni hala Israel sian batu sahat tuna targoar istana saya dong do partureni bagasi songod dia jalatu dia di dia mangalopa di dia tamue. Boy taida di sada Musa saplalu ayat sada tu 15. Dung masuk halak Israel tu Kanaan, di pajongjong halak Israel ma bagas na sian batu kapur na sian dolok-dolok, dohot sian batu pasir. Jala dinding nanin na sian akalumpur jerami na diolah songon batu bata. Di 5 Musa 22 ayat 8. Alay manang songod dia perumang ni bagas ni halak Israel, sada do naikot tiopon nasida ima ikos sobaon nasida, debata sa sadasa. Sude nasida pangisi ni bagasi. Jala bagas nasida ikon gabe bagas partangyangan. Inganan haborhatan ni akana porsea tu debata sa sadasa. Jala akapinopar na biar mida Jahoba. Bagas ni halak Israel. Gabe bagas pangajarion tu akasudut na poso na mangajarhon. Debata Jahoba do debata sa sadasa. Iko si sobaon manang sioloan, jala ikon haholongan sian nasa ate-ate, sian nasa roha, dohot sian nasa gogo. Jala ido ajar honon nasida di bagasi, ditiki hudul-hudul, ditiki mardalani, manang ditiki namodompe ninna nasida. Bagas ni halak Batak, ima bagas siya tiang nabalga. Ijuk do atapna, jala haudo yanggo dindingna. Alay na rumikot di tonga-tonga ni bagas ni halak Batak, ima partamueon na raja. Paramak sobalunon, parapi soramitop, parsakalan soramahiyang. Dung Kristen halak Batak, batapadomu ma songon na niajarhon ni halak Israel, ima nagirgir martangiyang, nabiar mida Jahoba, jala na porsea situtu di debata sasadasa. Partamueon na raja, gabeboni ni hakristenon ni halak Batak di mulanay. Di jakod do parbarita nauli, bongot tubagas, jala hudul di amak. Di lehom mamangad doho minum, dungi di tangihon nasida ma barita nauli. Aka ama do di hati hai di jolo manangi-nangi. Alay di tangi-tangi aka paropuan mamuse siap pudi barita nauli na binoan ni aka misionarisi. Gabi taruli nasida, porsea nasida tu Jesus Kristus. Gabi porsea halak Batak. Sa bagas. Ala memang bagas ni halak Batak, dang pala adong songo si sonarion sekat.
bungbung do nangpe disirang di somma ama di somma ina. Di tangi-tangi aka paropuan do dana do siap pudi aha di baritahon aka parbarita nauli di bagasi gabe porsea manasida nasa bagas. Hiado di suraton Tuan Markus dinamasuk ibana tu sada bagas di lehon maibana minum dohot idahan dungi di dok parbagasima Tuan dangadong lopan holani dahad do natading. Alai idion adong panituad dope saotik sira dohot lasiak. Sisa penggilingan. Dungi di bae ma aitlas tu panituani di hoisma di usehom ma tu idahan ni misionarison. Di dok Tuan Markus tungima taboni nan marsipanganon di hati hai ala masai minardo pajakonon nasida jala ditangihon nasida barita nauli taringo tu Yesus Kristus. Bagas mulumulak pehita sadarion totu mulak mahita muse tu bagasta nang peadong persoalan di bagas tabe totu saya holong dorohat tamulakula dangi manang adong na marbaday na sugo nang tuson hamanginang dangadong ate mulutung marbaday pe pasti rohanay say manay tido weta mamulak na. Jadi asa songon na asuwida jo barita kon songon dido banak yang rahyado damang dainang mabege baritaon songonon. Adong masada bagas nang matua ata nape sipata nung ngabosor molo udan. Tiang nape nung diruangi borong-borong warna di dinding nape ngamago. Songoni pe bagasi alai masay dame do keluarga ni hala Kristen. Di pagodang-godang nasida do akayanakon nasida di bagasan holong. Jalahase ado sude yanakon na di pangarato ado nasida. Holan nasida na dua nama di huta. Di bagas nang matuay. Dakya dong persoalan di nasida. Say boy do di padomu-domu nasida rohana. Di nasahali ati na dia may mabayin nasida gawi marsual. Romay natay lahos yanon. Unang 1,000 tahay ni narohan niya matay, buha makamate. Tang lomorohan liling-liling ribut. Olo, lao piao, lasroham dison. Tinggal maho di jabon nina. Di namar suali na sida, lao mamatay tukode. Kopi, migoreng nina. Di panganibana, ripui doho roholanibana na buhay para diradi kopi, doho migoreng. Roy natay di bagas iba-iba na tes manis na. Ima tabo do hapeng molo sasala niba. Lomo niba mabet tes manis iba na rotina di panga biasa na holan iba na do terus makabisur rotion. Nuaing au mamamangan hina. Las marohani naton. So nabebasin na rohana. Dung dapo arian nang mga lopedahan ni natay nang dibay sa takar bagi dua kan. Sato nga ma tang pola lopaw di sini na. Ala ni juk ni rohana. Amatay dung dapo arian didok. Baijo idah do panggang. Rade ni napar kode. Ma ontong panggang on saya holan nadeke di lopay di jabu nina. Di panggang on. Tabo ina rohana. Dapo mabotari. Roma par kode tutuk nama hami amang. Satabi. Bah tu dia nama awate naruhani amaton. Molo aon no mula perjolo. Baik kodohono kuma maaf, gebegabiau perjolo naruhani amaton. Inatay ngabotari. Ututuk mak. Jadde laon ngagulap masuk no nakarongit. Ditutup ibana mak jadde laon dungi ditili ibana sa toki siap pitui. Dangro. Ngagula idia dono aing ni narohana lulululu do rohana. Alay lo disiteh nina. Ditutup pituan alay dugo ditili ibana siap bagas. Roma udan. Songon naleng kak cerita nate. Roma udan.
Amatai di pajonok satok kitu bagasi. Amang dang terbege suara ni narohana ditangi bana, atik na tangis do. Atik na marsahi do, aladang diidau sadarion. Baperan dia. Dungiro may natay muse. Mabiar mabuka pintu alang ngagolap udah muse ditili ibana. Bah, tu dia manuaing lama matakon. Atik merbedai manaki kami amang tehebosir suada manaki sude ini na. Manaiti rohana. Ala martau-tau rapa nasida. Ditili ibana ma siap bagas. Roa matai. Ditili mamuse. Siap duru ima. Nani ruangan ni borong-borong sinaking. Terlewat doa munaki kakudo di ruangi borong-borong. Marsitilikan nasida. Iseho inay natai. Au doi buka madainang. Minta maaf maau salah maau disi roy natai au pedoba salah ma diuka ma pitui mardame manasida ngamasa idahata uluh pape beragam godang akan amasa di bagasta dung sogo nai roma matai ninna moleate ma diho borong-borong di ruangi ho saoti dison bagas inganan na boy manurato na kabarita las ni roha manang arsak pay alay manang songod dia perumangna bagas ni halak Kristen ikod do songon halak Israel na madokon Jehovah sasadasa do sioluan nami bagas na teresmihon sadarion ima bagas ni Huria. Bagas inganan ni naposo ni Tuhan. Totu masegodang do na marholong ni roha. Mangurupi parjongjong ni bagason. Alay digijang ni saluhut nai. Songon nani dok ni turpukta. Moloso Jehovah na pauliho bagas. Loja sabing do akka na mamadei. Sada do na boy dohonotna. Di pasu-pasu Jehovah do bagason. Jala di loas gabe inganan ni naposona. Bagason gabe sada ikon kantor pusat. Napabuahon. Tung masay balgado holong ni debata di HKBP. Dilehon do akka ruas manang akka naposo ni debata na burjuroha. Laho mangurupi. Di patongo do akapade bagas na holong roha di debata marhite-hite ulaon paturehon bagas ni pimpinata di ingananon. Bagason di pauli gabe rumah dinas nang perumah dinason alay ikon bagas nagoklas ni roha yang banyak kehangatan sukacita akan terjadi di dalamnya. Gabe inganan parjupangan maon dohot akka nama kaholongi keluarga ni naposona. Ala di bagasan namian do sada ama dohot ina dohot akka yanakon dohot akka na olomian dohot nasida nabiar mida Jehovah. Bagason gabe bagas laho mamikiri akan nariko tu ulaon nalam tu hebang na dope patupaon niamang sekjen. Lumobi ma di masa sentralisasyon. Bagason gabe bagas partangyangan ima inganan naposona manangyakon saluhut HKBP. Naposona doho sude naolo mangula ulaon nadaodo pe dihagolapon asaro manada Tuhan Yesus Kristus. Jala martangiang ma nasida di dogma molo au doho dongaku sabagas ikut Jehovah do oluan nami. Bagason ima gabe bagas makatidakon jala mangulahon partamueon na raja nagoktod di perbadia. Hospitalitas nilai sebuah rumah tidak hanya diukur dari berapa nominalnya, tetapi bagaimana hospitalitas dari yang menempati rumah. Di hati dakon naposo nama hospitalitas Allah. Ia debata
ima debata nama jakon saluhut naolo rotu ibana, jala nama roha holong, songonima bagason lam uli, ala di jakon nasida do naro tu bagason, laho makatahon, laho makatidakon, hinabalga ni pambahenan ni debata, naong pinatupa ni debata, na di patupa debata, doho nanaing patupaon ni debata dope ditonga-tonga ni huriana. Marsangap ma debata, jalagok puji-pujian, hamoleoteon ma, di ibana nuaing rodi saling lelengna. Amen. Moleate ma diho Tuhan, dilehoko dihami hatami, nunga jongjong be bagason, bagas inganan ni naposomi, pimpinan di HKBP, nunga di pature akapad de bagas, sian nasa gugu nasida, sian nasa hamaloon nasida, alani Tuhan, nuaing nasiniraan ni hatami hami namadok, molo so Jahoba na paulihob bagas, loja sa bingdo na mamadei. Alani ale Tuhan hupangido hami matuho, pasu-pasu mabagason, lehon matodim to di perbadiai, pasu-pasu maama, inanami, rapod dohot akayanakon, naposomi Tuhan, na mangingani bagason, lehon dinasida lasni roha, lehon dinasida dame, lehon dinasida hahipason, songonipe na lauro doho ruar sian bagasi. Tuhan, lehonomu do dinasida pasu-pasum. Marbisuk ale Tuhan, laho manguluhon, laho mangulahon, laho makobasi, huria Kristen Batak Protestan. Moleate madiho ale Tuhan diukap po roha akan naburju, naukap rohana Tuhan mangurupi, asa jongjong bagason, pasu-pasu ma saluhu donatur, pasu-pasu ma nasida Tuhan, pasu-pasu ma kapade bagas, lehon hahipason, lehon gogo nang songoni hapistaran, pasu-pasu ma pimpinan nami Tuhan, na mangula di ingananon, mulai sian opui eporus, amang sekjen, amang inang kadep, nang songoni akakabiro, saha tu saluhut staf pegawai. Totong maho madongani, totong maho na mga rajai roha doho pikiran, saboy tulus saluhut na ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huria Kristen Batak Protestan. Hupasat hami matang yang namyon, tuadopanmu holan mga sahon, guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita sian buku de nomor 814 ayat sada. Saya cari Tuhanku di lamar tangialau, patuduhon tu rohaku, sakap ni roham dia, songon nabi ni Jesus, namaran humoko pau, unang lomo di rohaku, lomo di roham nasat. Ulahan nami do, madok mauliate tu adopanmu ale amanami, na marhabangsa di banwa gijang, na husobahami di bagasan Jesus Kristus na makokopami. Suksuk holong ni roham, na tau si hamauliate honon nami,
Jalay madalan nami Tuhan, mamuji pasangat pengguarmu, marhite-hite partangyangan nami di bagasan manugoton. Ukap maroham ali di bata, jalalehon si pareonmu manangihon tangyang nami. Huhamoliate ho kami do, parjongjong ni bagas ni Sekretaris Jenderal HKBP na tipak di bagasan sadarion huhamolate ho kami. Marhite-hite hagugoonmu mamadei bagasi na maniroy rohani saluhut na pade dohot aka na mga lehon rohana manguduti aka ulaon para sinirohaon dohot aka sumbangan nasian nalan akahalak na burju mamelehon sinadongan na jinuluanan ni hauduhon na mamelehon rohana paso-paso may saluhut na ali di bata ho parhatopotami do di bagasan manugoton say toktong do di parorot ho huriam HKBP diragam ni akka program na diragam ni akka ulon na mamukas yan tingkat hatopan sahat rodi tingkat huria marsada-sada bahkan parsauran ni huriam di tingkat lingkungan dohot lunggupe saluhut na di pasada ho jala di pahibul ho ali di bata hasatipak jongjong huriami marpanidangion songon pamatang ni Kristus na mangulu di tonga-tonga ni Portibion ali di bata halanunga tipa kolong ni Roham di Huria Kristen Batak Protestan na mga lehon sada ni Roha di pimpinan nami na mga lehon sada ni Roha di sudi partohonan na mga lehon sada ni Roha di sudi ruas ni Huriam na manangyak kon ganup aka program di tonga-tonga ni pakobasyon nami marsangap magwarmo marhiti-hiti saluhut nay ali di bata alay wele kami maho molotung hurang malo do pehami molotung hurang bisuk do pehami tabay mabisuk dohot hagugoon ng hapistaran di sudi ruas ni Huriam asa di boto na sida patujolohon aka ulaon nadinggan bayan sangap di guarmo lausong ni matuhan ng aka naposom nabuy patujolohon aka pikiran na mabayan marsangap guarmo marhiti-hiti aka pakubasyon nami. Ali Tuhan, paso-paso mapimpinan nami, eforus nami dohot keluarga, paso-paso maamang Sekretaris Jenderal nami dohot keluarga, natungon mamongoti bagas na baru di bagasan sadarion, paso-paso madohot ama ina nami kadep dohot sudi tahe preses di Ganup District, sudi tahe ka parhobas partohonan di tonga-tonga ni Huria Kristen Batak Protestan saurdot hami Tuhan patupahon ulaon pamujion di guarmo marhites yan sadok hagugoon na pinasahat mo dohot habisuhon na pinasahat mo di sudi parhaladom dohot ruas ni Huriam marhite tod di parbadia lauson madalan nami Tuhan manangyakot tu adopan mo panggonggomi nami mamukas yan tingkat pusat sahatro di tingkat daerah talumubi maali Tuhan akka na mga lehon pencerahan tu sudi warga masyarakat ni bangso dohot negara namion Tuhan asima roham dinasida para di rohani sudi masyarakat ni Republikon talumubi ma dinanaing manyongsong tahun politik to tahun 2024 hodo ali Tuhan na tumadda rohanami hodo na tumadda sudi akaruasmi molotunga dong namartahi naing dohot nasida pature-turehon bangso dohot negara namion di sudelini homa Tuhan namar parguguyhon namar bisuhi dohot na mga lehon sahala di ruas misal hut na asal parsidohot hameli tuhon pahebakon pembangunan di bangso dohot negara namion saluhut na hupasahat hami matuadopanmu ali di bata Jehovah amanami jalo maparsobbaon nami manugoton tuadopanmu di bagasan goar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan na makokopami. Amen.
Mari dimahita sian buku D nomor 762 ayat sada. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogomi. Di portirion pan mau Tuhan, habauran nilas miroha. Tuna marsahi, tuna dangoli, gabe pangapuli. Rap jongjong mahita. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogomi. Ramadok mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajaonmu. Saya saut mualomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Roda sengapon saliling. Amin. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani de bata amata. Doho parsaoran nito di perbadia ma hamu saluhukna. Amen. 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 Horas madita.